Inche nkorokwa Patrick Oichoe Bogonko, Patrick Oichoe Bogonko igo nachoretwe Sironga Ward buna omokansora 1997, naende ekero naika ase etown council ngachorwa buna eduty mayor na abakansora bande, igo nasabetie ebipindi bire emiaka ikomi ase etown council under Nyamira Nyamira county council currently. Bono Bono iga buna tore iga aiga, igo naende ecapacity ende mbwate ninde chairman ya Nyamira Jua Kali Association, boigo ninde chairman ya Nyamira County under Micro and Micro and Small Enterprise Authority, boigo at the national level igo nde national organizing secretary. Now rituko ria rero twaumeranire aiga, igo tore na omogoko twaumerane na abakansoro abagambi baito ba ecounty, abakansoro korwa chiward chionsi. Tokorigereria amang'ana a Nyamira County, na ekero twayarigereirie togoakera His Excellency President William Ruto Samoei ing'a mbuya mono ase ogocha gotobekera rigena ri'oboroso aa rikiabonyoru rie University. Euniversity eye ntwayeetetie 1998 ekero nde Deputy Mayor Nyamira Town Council ntwaetetie euniversity eye goetera chimineti chiasanetigwe goetera ase DDC, ase leadership obochairman bwarenge bwa DC chingaki echio. Naende ntwaigete 1999 boigo togateba bono tiga euniversity tokore research. Ntwakorete research toka identify chinsemo mara gatato, toka identify Sironga, Riakimae na Kiabonyoru. Ekero twakorete study, esurvey togachia korigereria tokareta abanto korwa Neema, Neema njarigereretie eka recommend ng'a Sironga oyere ewetland, 3/4 of Sironga iga ere eswamp place, a quarter of the swamp place nero yare yabete recommended for commercial buildings. Ase eng'encho eyio tokaberwa ororo tokagenda Riakimae tokarigereria, tokagenda Kiabonyoru omoerio oye, tokagenda togaikaransa ecommittee, togaetia chiresolutioni ing'a tiga euniversity erwe Kiabonyoru. Ase bono iga, igo togoakera His Excellency President Ruto ng'a mbuya mono ase eng'encho yokobwatia chi previous minutes goetera leaders bare ororo, igo ogotobekera rigena ri'oboroso, igo ntoye ntoyebegete ng'a ntwayeete blessings, otatiga togosaba buna abanyamira, His Excellency President atorigererie naintwe buna Nyamira, nyore amabaga ande agotoka buna bono obo PS, anche naintwe atorigererie buna Nyamira County. Ekiagera ntoroche ng'a Nyamira County nonya na obo CS ntoranyora, igo totigere buna ecounty. Igo ayio naro twasabire ase obwagare buna leaders be ecounty ya Nyamira bono iga. Abagambi baminto, abakansora baminto, amang'ana aya naro twaetia? Mbuya mono sana ase engencho ya ebirengererio ebi ebiya. Abarari baminto, Marieta Samuel Osae Musigisi, omoraai naraete korwa 2002 mpaka 2013. Igo tore igaa buna abarai baria abakoro ase eng'encho twaigwete abarai abaito abageni bagendete kwomana igoro ye university omo president oito abegete aria kiabonyoro. Igo twataka kobamanyia ng'a ekero twarenge ofisi ntwakorete chi minutes chia sub TDC na DTC chigacha go combine ase district yaito yarenge Nyamira konya totaranyora ecounty twensi pi tokaigwanana chinsemo isato buna oyominto ateba, Riakimae, Kiabonyoru na Sironga. Sironga ekero yatoka ng'a tekoba university ekaegwa industrial park. Riria Kimae ekero yatoka ng'a tekonyara koba university ekaegwa emodel school. So that unanimously ecounty engima eria engaki yarenge edistrict egaancherana ng'a university ekero erache ebe ere Kiabonyoru. Bono chimineti echio na chinkagete chiabogoretigwe na experts abarwete Kisii University gotumia those minutes chia abanainchi be ecounty engima konyora ng'a university yaito iga ekoba gari. Nonya buna omopresident achete, ne chimineti echio chiabwateti buna amachiko. Igo inche ondwete korwa bogetutu, intwe ntobwati ng'a gose ense yaito natagete university egende, igo natagete university ya omochoko ebekwe buna twabangete korwa magega gocha gocha abarai abakoro mpaka bono abarai aba abayia. Nare gosaba. University tari ero yoka tware gosaba ase ecounty yaito, ebinto nebinge, tosari korigereria ebinto totaranyora nebinge sana. Igo president yaito buna twamwakerete mbuya mono atoete egento keria naende togosaba obo CS buna bwachete ensemo eria ya bosongo, ekero chi PS chigocha kobekwa, twasaba tonyore enamba enyinge yake na toegwe chiposition nonye sita nonye saba, nabo naende tokoenderera goshukuru ng'a mbuya mono. Na inche ase amarieta igo nkorokwa Evans Moegi, inche ninche nasabirie ase ecounty emiaka emenge igo nansete oborai mwaka elfu moja mia tisa themanini na nane. Gotwansete igo nansete engaki eyarenge Gusii Gusii County Council. Amang'ana aya abaminto bakwanire nigo are ay'obokeene ekiagera I remember mwaka elfu moja mia tisa tisaini na sita engaki the late minister Atebe arenge moyo ntwaetetie amang'ana e university Kiabonyoru. Ntwarigereretie buna buna DDC tokanyora ng'a kwende sironga tekonyarekana ase espace nenke yarenge. Toka decide egende Nyamwetureko, Nyamwetureko tokanyora ng'a ase aria tekonyarekana. Finally igo twasuggestie egende Kiabonyoru mwaka elfu moja mia tisa tisaini na kwani nabarai naende bono egento kero tokumeti nkeri ng'aki Abarai abaminto, aba tochorete buna abachumbe, egento bakobuna ntorochie egento ekenene, ekiagera eyunivasiti keyachire neyaito twensi, neba Nkisii, neba Nyamira, neba Nairobi, eyunivasiti neyaito, abana baito egocha gokonya. Inche igo nakoboria ebiongosi biaito, aba ng'a nabwo abachumbe baito, Tibamanya mbasa konya korwana ebinto bitaiyo. Tiga naende bari gento kende baraborie epresident yaito erinde naende atoe. Ebinto nebinge toganeti nyamira bitoremete. Igo ase ayio igo ngoteba ng'a oyo abaminto ntoreti toramane abarai baminto abachumbe moramana. Eki nakio egento ekenene. Sikana. Na ekero mokogenda korigia egento genda ase oboamo. Ekero okogenda moko mogoetana, eyio nigo mo egekoorokia ng'a nintwe mwasumbua abanto aba tore nkaye. Eye ase igo nigo nkobasorora ase more mwensi moche mobe egento ekemo buna omogusii.